Kemana, Mak? Rapih amat tuh dandanan. Nah, saya mau nagih kontrakan, Pak. Kan udah lama belum ditagih. Serius emang, Mak? Dikirain kemarin bercanda itu. Lah serius, Pak. Lah nungguin Bapak pun nggak ada hasilnya. Lah itu minum apa itu? Oh, ini limun dari warung Pamung tuh sebelah. Oh, Yaudah ketolong pergi, Mak, sono. Biar lu ngerasain sono bagaimana tuh kalau nagih di sono. Iya ada tuh ya. Ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang wadon, orang percaya banget. Gi sono pengen tahu. Lagi dapet sohor lu. Capek rasanya jalan begini nih. Di mana-mana mah jalan ini udah bagus banget ini sini nih. Waduh. Silakan. Ih. Parah. Ai. Iseng wae ngintip. Aduh, laguan wae. Sepi alat emang pada kemana ya? Aduh. Kami 2, 3. 300 lagi. Tahun ini udah semua. Bagian gua. Nah, kebenaran ada lakinya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Bu Haji? Biasa, lagi di kontrakan. Lagi di kontrakan. Nih, jangan takut ya, bro. Ya, amat. Nih, sebulan dulu ya. Masih sebulan. Lah, lu berapa bulan? Kan Keduanan gua. Mau 5 bulan. Laki kagak kompromi dulu lagi. Lu dia malah si Mami. Tiap bulan saya kirimin duit, lu kan kagak dibayar kontrakan. Lu kagak dibayar. Itu gimana ceritanya tuh, Bu Haji? Ya tanya sama Mami. Alah. Nih sebentar lagi nih. Tuh. Ya cuma 2 bulan ini. Ya udah. Masih kurang 3 bulan. Iya lah, nanti gampang itu mah. Ya udah tuh ya. Ya. Nanti harus benar bayarnya ya. Ya tenang, Bu Haji. Ya. Makasih ya ini. Ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. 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 Ada orang-orang, Bu Haji? Ya, udah mau bakal dapet dah nagih ke si Lala. Ya, suwe lu. Iya kali. Ini orangnya kalau ditagihin orang ada melulu. Suwe banget kalau nagih ada orangnya. Bang, sini lu. Ada apa sih kekurang baik? Lu tadi datang ngasih kontrakan baik ke duit, kagak dikasih dulu ke gua. Setahun sama gua mah. Ada, tenang aja Mi, tenang aja ada, buat Mami ada. Lagi lu bakal pakai pulang sih lagi juga. Kan ada sekarang zaman transfer kirimin. Ya sebagai suami mah wajar lah, sebulan sekali pulang. Bukannya begitu. Pak kontrakan kalau nagih kan kagak mau tahu dia mah, punya duit apa kagak. Gua mau tahu tuh sekarang lu bawa duit berapa duit? Pakai dikasih ke dia segala. Iyalah. Makanya saya pulang udah siap. Urusan kontrakan gue yang ngatur, tadi lu ngomong dulu sama gua. Tuh. Udah jangan ngomong bayar lah. Kontrakan udah saya bayar tuh 2 bulan. Hah? 2 bulan? Tadi kata Bu Haji katanya 5 bulan. Gimana sih Mami? Pakai nunggak saya lagi. Kalau gua yang ngatur mah Maksud gua tuh mau setengah bulan dulu. Kebanyakan. Lah saya malu Mi ditagih. Gua mah orang ngasih dia sekaligus juga ya, kontrakan setiap bulan. Gua mau beli apartemen. Maksud gua mau begitu. Lah ngontrak baik kita. Hebat amat segala beli apartemen. Iya dong. Emang gaji saya berapa? Gua bisa naro. Orang bisa diajak ngobrol jadi orang lu. Ya udahlah. Sini, itu masih ada sisanya. Ih. Ini bekal apa? Tadi itu udah dikasihin kalau juragan. Sekarang gua kebagian atuh. Ya, loh. Tuh 300 tuh. Ini buat saya nih. Wah, ini udah. Gua karena main arisan segala, Bang. Lu kudu tahu ya, arisan tuh. Gua pengen beli TV, beli radio, beli HP gua. Ya udah nyambung baru, Mami. Saya lapar nih, masak apa sekarang? Pakai lapar segala lagi lo. Masuk lo. Nah, ada rata-rata. Buset. Lu kalau pang mancing gua. Aduh, pusing banget ini. Kerja apa lagi ya? Jualan baju, udah jualan. Orang laku-laku. Si Pipi kerja di kelurahan. Semoga aja gajinya gede ya. Jadi gua nggak keluar baju lagi nih. Pak RT. Ya. Tadi dicariin bini Pak RT. Udah ketemu di kelurahan. Oh, syukur dah. Dia nanyain ke rumah mampir ngeliat Pak RT nggak Bu gitu. Kata saya ngeliat si Pak RT. Iya makanya empo jangan suka ngegosipin apa baik, po. Saya bilang main sama janda. Untung saya di kelurahan ada, lagi di kelurahan. Pak RT ada di kelurahan? Ya ada, saya di kelurahan. Pak RT jujur kan? Ya iya. Oh ya iya syukurlah alhamdulillah ya, namanya juga omong orang biasa kalau jadi RT mah, apalagi RT romannya sampai ngeberani begitu. Atau jangan-jangan bini RT saya juga romannya curiga sama RT jangan-jangan. Keren kan saya? Keren sih. Iya maksudnya kalau ngomong ya agak dianin po, ya kan bini saya kadang cemburuan orangnya ya. Wajar wajar kalau ya. Bini mah cemburu wajar Pak RT. Iya. Wajar, saya juga kalau juragan kelihatannya beda saya juga cemburu nah. Apalagi kayak Pak RT begini tuh dandanannya, aduh. Tadi saya untung saya bisa nenangin bini saya, emang saya lagi ada. Iya. Kelurahan ya. Yaudah ya, saya mau ini mau ngeliat yang bedah rumah tuh. Ya udah. Ya. Ya saya juga mau pamit ya Pak RT. Ya. Ya. Maaf nih. Ya. Kesalahannya. Alhamdulillah. Mi, saya mau berangkat kerja dulu. Hati-hati jalan. Iya Mi ya. Jangan balik kalau belum dapat duit ya. Iya, tenang aja. Awas lu. Ya udah, Allah. Aduh. Jadi laki mau kudu pinter. Itu selat selip. Aduh. Orang begini mah gua harus sama rokok, aduh. Alah. Aduh. Kalau kurang-kurang pinter nyelipkan mah ini duit. Diambil bini semua, pas bagian. Aduh. Nasib. Ngapain kok? Ya. Ora lagi duduk be saya mah. Sini. Duduk, Pak. Dari mana itu? Habis semborong. Bawa bungkusan? Ini mah tadi ada yang ngasih. Ada petenya itu. Emang kedoyanan saya pete mah. Katanya lakinya udah pulang. Iya, laki saya pulang. Waduh. Tahu aja, Pok. Tadi saya ngintip di sono. Oh, begitu. Biasa kalau pulang, kalau udah store duit emang kudu pulang gitu. Banyak dapetinnya. Ih, kalau bukan ngebeli TV baru 3 biji mah dapet, Pok. Lah, iya deh sekali pulang. Banyak Pokoknya mah bukannya ngagul saya mah. Emang kenyataan. Tadi aja nih juragan kontrakan langsung nagih ya. Langsung dikasih 2 bulan. Lagi saya mah begitu. Yang bener. Iya. Biasanya mpok mah cuman gitu-gitu doang deh. Biasanya kan cuman sebulan. Tapi tadi mah langsung dibayar 2 bulan. Mau dibayar banyak-banyak kata dia ntar aja biar ada inian, biar ada pegawaian lagi dia. Baik banget ya. Atau kalau gaji gede mah ajak-ajak laki saya atuh. Assalamualaikum. Di sana pegawai, waalaikumsalam. Juragan nyonya. Dicariin di rumah pada kagak ada lah, pada kumpul di sini. Ini lagi. Ya iya ya. Ini lagi pada ngapain ngomong-ngomong ini? Saya lagi rapat biasa. Dia lagi mau ada yang pengen dapat pegawai lakinya katanya. Iya, lakinya kan katanya bawa duit banyak tuh pulang. Udah pulang pegawai? Udah pulang dari perantauan? Udah. Bawa duit banyak dia. Udah bayar kontrakan segala. Wah, kebeneran atuh kalau gitu saya mau minta arisan ini sekalian itu, ntar takut duitnya keburu habis. Atuh tadi sebenarnya saya mau sisihin. Laki saya sekarang langsung balik pergi lagi. Buat naik pesawat dulu katanya, Bu. Mau naik pesawat? Iya. Kan laki saya mah perginya naik kapal, bukannya ngojek. Saya mah. Tapi kan duitnya banyak, bayar arisan. Iya, ih. Belum Gimana sih, kecatet, Mbak? Arisan belum kecatet. Tadi duitnya keburu dikasihkan duluan ke tukang kontrakan, Pugu. Ngomong mah jauh-jauh begitu. Ini pakai bilang-bilang sih, aku laki saya pulang, ih. Aduh kasihan arisan dibayar ih. Mau nariknya doang bagaimana sih, Pak? Ih. Tuh, mana gerimis. Emang udah jatuh tangga ya? Udah bukan jatuh tangga lagi, udah bukan tempo lagi, udah mau tangga lagi malahan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, Re. Ya. Buset deh lu. Keren amat. Iya, lah banyak mantan kesima ibu-ibu. Ih, pakainya pink lagi, waduh. Iya, banyak terkesima kata gak? Ih. Lu kerja di mana kan? Saya? Iya. Jauh di pelautan biasa. Eh, atau orang anin darat lo? Hah? Kalian lagi libur nih ya? Baru pulang saya biar Iya. lihat bini. Iya tuh di kampung nih ada apa gitu jangan. Nah, iya, makanya kita mari, Teh. Iya. Gitu. Buset, gagah banget rumahnya. Iya lihat gaya, keren. Anak berapa anak? Anak sih satu, Oh, satu, iya. mantap dah. Iya. Rencana bini dua. Iya. Iya. Ini ngomong-ngomong kita mau masuk dulu ya. Iya, iya, Yuk. iya, iya, Assalamualaikum. Yuk, yuk. Salam. Begini aja juragan. Ya. Besok aja saya anterin ke situ, ke rumah. Oh, Iya. ke rumah. Heeh. Oh ya udah nggak apa-apa. Kalau emang mau ke rumah besok itu dulu ya, kabarin dulu ya. Saya mah kan tahu sendiri juragan kalau udah ngajak mana-mana teh mau ngajak takut ngajak Sofi. Iya, elah. Nah, besok jadi saya, kalau dari saya anterin kan saya tambahin nanti. Iya, Bibir makanya. saya makanya. Ya udah gitu aja ya. Ya. Sama Polala sekalian ya. Oh, Ya, iya. Saya nggak mau Iya, nanti ngomong saya pamit sampaikan. ya. Takut keburu hujan gede nggak bawa payung. Ya juragan hati-hati ya. Ya, tapi belum. Salam.